Kardom, peningve neli lamar jan abang ke lapu helo, lasi pining ta 2024 aningkan apharman ilitum Karbi Anglong along havar tin sitame Nisam Riso Rong Aje mate ZKYF sitame kebi pon dolo. Lasi non Phre achiklo niphai 10 pen niphai 13 angbong sitame ilitum sitame ahavar tin along sitame laso chupate pado ponpo, lasi laso chupate along sitame kecheng pen kejut an keklem kedam keme-et mephun lapen botor bokan dam mephunji aphansi neli ahin pen hirjume hangpilo. Lapen ke la jutang along sitame alang ilitum Karbi akhei atum an sitame apor chipi pen anuttin ta kedun thek an atum abang kedunji aphansi choningrilo. Lapen neli methang ma sitame apor chipi pen kedunji aphansi bor-ipo. Lasi nanglitum sitame methang jutang kachinghon along ilitum anuttin sitame ilitum ardi kepidun ke kenangsot. Lasi la non labangso ZKYF ahavar tin along sitame pado ponlo, lasi botor bokan kemeji aphan hirjume hangpilo, keklem kedamji kadokave Karbi Solangdo arat aphan sitame kedam kethak keklem kedam kecho kejun kadokave ok pran sitame kemesenji aphan sitame neli hirjume hangpilo. Lasi lapu-an chotsi neli lamar jan abang ke tanglo, kardom.